ciam ni legis pril ridet excita del quis desir, prigia dolcia vibro, li, por eterne iam al mi ligita, buscisis min, cun trem en ciu fibro. Galeotto igis libro cae autoro, citage nine legis plu del libro. Hodiau mi resis heime, essenze por surbendigi registri aut dossiero in laut legante la episodon pri Francesca da Rimini e la quina canto de la Infero de Dante. Cial vi malcovros surprise venontan foion. Restas nur por diri, restu cun ni, cun meditu cun ni. Dankon. Saluton, cae bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi cae mediti cun vi sur gazeta articolo e la Esperantisto 1893. Cae ancora o temas pri prospecto, cae mi estas rande della fino, pagio 163. Nia afero estas ancora malfacila, sed gravega cae certa. La plei granda parto della mondo tenas sin ancora malvarme contra uni. Char la mondo ama saligi al afero, quiu iam venkis, sed tenas sin plei malproxime de afero, quiu ancora batalas. Sed ni necessos labori, energie, cae cune spero, cae baldau venos la tempo, ciam ni levos fiere la capoin, cae beno della danca homaro estas nia dolcia recompenso por la malfacilagioi cae mal agrablagioi della tempo de batalo. Carai, citiu el tiro montras simplan veron, ciu validas por ciui cae ciai facte aferoi. Homoi volas aligi generale al la gainintoi, ciam la batalo finigis, sed ciu tio sufficias au ne por gaini la batalon, verdire minessias. Do, dankon pro via attento, gis morgau cae ciel ciam, antauen sen fine.